Lamsok phiro taisa tini ani kwtal vlog o kha khai norokbo kaham no tongna hinwi ang bo kaham no tongo. Tabuk hwnkhe phungni mui songna nai tongo a bikhi do. A bikhi phungo ama lama himtwtwi bazar o thangwi paiti hema ta katla ani bikhi. Hinkhe abono tini song tongo. Se abo balok sukha chwng ani logi bo gana tongo ta ai. A bikhi se balok sukha le tini se masana naisio hinwi bo ang mamui songma gana o no achuk tong bwla. Hwnkhe tai mungsa hinkhe thalik mikhun mosteng khlainai ang. Rutuk di, rutuk di, Blacky. Sinjo to to. Blacky sinjo rutuk tong. Miya o jaga o sinjo phaijak bwla. Khe tabuk phaikhe na bo bahai manjak ma hai tong. Rutuk di. Eko, eko, thangkha ta. Wah. Chalak no hailo sinjo bo kuso. Mankha da? Wadi, Blacky, wadi. Ready, ready, ready. Bas, good boy. Wah, Blacky sinjo romwi mankha. Wngkha, yakha da sidi. Wngkha, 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 wngkha. Bono bukhu chakro rwdi. Mankha Blacky sinjo. Wngkha, wngkha, Blacky, wngkha. Narak thira sinjo. Wngkha, wngkha, wngkha. Wngkha, wngkha, wngkha. Sinjo. Nono tini, Blacky. O Blacky, yan hala. Nwng sinjo romma bagwi nono a bikhibai maisa rwnai do. Ha? Sinjo rommani bagwi a bikhibai maisa rwnai nono. Blacky oro sinjo tongkhu hwnwi saimani bo rutuk tong do, sinjo bwsa tongkhu chikon chikon, chwng khe saimaya do kwrwi khna se hwnwi tongo, hwnkhe bo bahai manjak khu ta, atwi hwnkhe rutugwi bono kari rwkha ba soitang ani sinjo bwsa. Eko phaiukha, phaikha, Barbie petua. Bo miya warjakma se pogo khna. Hai daily mang warjak tongjaja, bwkharma singjaja. Ma tong sukha ba. Obo thaisa se kasukja. Omo khe singgi a phungo ama bazar thangphuru pai tubumani no KG o 500 taka hwno, a tinggi bo 200 taka ni pai twi hai kha ta chikon bai kotor bai. Omono hwnkhe pengkhe se chanani. Buko bwsa torba dophang hwla, bwsa hwla. Tor ya le aswk. Ha? Kaisa chikon rwna nango. O bwswk size ba? M ya diba? Tamsuk kotor size wngkha sa. Chikon rwi rwo anta. Bara rwna nangya nwng lai suit wng khai chumnai ba. Haikhe thang sidi wngkha office o. Pant kanwi tola o. Saka mai khe chum. Mwnwi jaga nwng bui bai. Phungni mamui rok songwi pai tabuk hwnkhe ani logini ri sumani kangsa kangnwi bini ri no ang daily no ma suo, tamni khe bike chalok phuru rogo tabuk to haduli wngya diba, hwnkhe haduli rok nangkha hwnkhe moila wng thango ta ri kosom kuphur rogo, hwnkhe atingkhe daily susui ma rw bini ri no. Phungni samung humung rok pai pai baiwi tabuk hwnkha hwnkhe srapsa achuk tongmani mai chanai tei srapsa tongwi. Tini mui songmani hwnkhe a bikhi mungsa songo, hwnkhe tei mungsa hwnkhe thalik mikhun mosteng khlai rwkha, tei moso kwthwi bai khlaiwi, thalik mikhun mosteng rok se balok kha bwla, tei hwnkhe mosteng sramdi rwkha ta. Blacky hwnkhe o sinjo roma bai da wngkha sido pura hai sori lengjak twi mani mokma hai ma wngwi tongo. Bono hwnkhe to mai chari pai bai kha si nokni bai baksa no. A bikhi hwnkha hwnkhe bobo belai kheno thokjago tini a bikhi bai rwmani pura. Piyango mairum korsa phano kwrwi kha pura chabai rwkha kwchak khlai. Sinjo do, sinjo puila rwmani khe kotor abo hwnkha hwnkhe buma si. Hwnkhe ulo khe haini bwsa soita da satta mankha a jaga o no. Blacky no abo bo rutugwi kari kha ta sinjo bwsa no bo. Haini kwchak kwchak wng tongo bwsa wng drop bwla. Hwnkhe Blacky no rutugwi kari kha sinjo no bo. Kwthang khe no bolongo khibi rwi kha ta sinjo bwsa rok no bo. Iko tabuk hwnkhe pura mwkhwrwi thangjak. Kunu phano siya bo. Thujak. O papo se bini bisna wng thangsio, obo mwnaini papo se. Blacky ni bisna se wng thangsio, masing jorao. Chini o phantok phangsa se bwthai do, thaisa thaisa khe mang rwi tongo. Oboni swkang bo thaikha thaisa no, yang bo kolokma thaisa hwnkhe no berma bwtwi cha drop twk sangwi thango. Hwnkhe ba tengkhe khagwi twlang sinai omono berma bwtwi songwi chanani. Chini kingchili bwthai rwo phai bo. Tabuk hwnkha hwnkhe bedek kwbangma wngkha bwla bwthai bangsinai ta, tobo se bubar amswk khe barkha bwthai bathakya. Ani gana phaiwi juta yapha yapharwi tongphaiwano. Juta soton di hima kok ta bo. Kori kori thani. Tob de. Tob de. Tob de. Tob de juta. Tob de. Te yakala, yakala na. Yakala. Ama, ama. Teri akon, teri. Kola, khitana nang, ang hachalo khitanai kola. Yakala no. Yaka di. Hwnkhe kot thang di. Puila o chwrairok o jaga o thwthwnglai do khachik laiwi, hinkhe tabuk hinkhe to mwkhwtwng kainani hinwi jaga malirok hakur khuri nakhala, keba tabuk thwnglai manliya, hadur na nawi khita laiwa chwrairok bwsago nanglainani hinwi. Hinkhe eko nuhukha chini kamini bwrwi siklirok, omorok hinkhe daily beraio borok lama o, omorok ta bwrwi sikli dorsa. Khe sanda jorani tabuk hwnkhe cha sram tongo, yang khe dud muthungjak, hwnkhe yang khe dud chano sram tongo, haching rok tejpata rok rwui dud simi rwjaya khuta, hwnkhe kisisa rwjak, abagwi colour kisa tamjani hai wng tongkha ta. Omo hwnkhe o top biscuit paiphuru free manmani chikon tiya 5 taka dam. Hwnkhe omo hwnkhe to tabuk kotora o ang daui ri sinai ta. Hwnkhe chwng to cha nwng bajano biscuit, hwnkhe biscuit kwrwngwi no pai ma tono chini oro cha belai nwngo hwnkhe. Hwnkhe thuna swkang dry fruits twi o chomwi kwlangkha eko khwna phungo chana bagwi. Chana bagwi tabuk hwnkha khe bisna bisingo habwi paikha, kunda rok swngwi paikha, tabuk mar khe thampui bango, kwchangma paimani bagwi da sidu. Light tongphuru hwnkha khe thampui paiya do, jephuru light off khaio, aphuru hwnkha khe pura pepeng papa khe phaisine khunju gana rogo hain kes kes wngwi tongphaisina. Atingwi gunda swngwi ma thukha. Tini le watwi wawa no hinwi hwnma le, o se waliya watwi nobar simi haino phai thangkha, watwi waliya. Tini phungo hwnkha khe amswk khe siyari bangkha, jemon kwchangma jorani masingni hai tongkha sal amswk khe siyari bangmani. Hwnkhe tini ni video no ang oro no pairwsinai. Hwnkhe taisa kwtal video tubui tongo norokni bagwi. Jotono no hor kaham.